Ellis Williams ydw i o Green Lane Bike Tours. Dwi'n byw yn Bethesda ond di cael fy magu rhywfaint ar Ynys Môn. Mae ganddo i busnes yn cymryd pobl ar teithio beic o amgylch yr ynys, a mae'r pobl sy'n dod efo fi wrth i bodda yn clywed bach o be di hanes a diwylliant yr ynys tra yn mwynhau diwrnod allan ar beic, a hefyd yn gweld bod o'n modd mynd allan am ddiwrnod ar beic heb llosgi tanwydd yn y car. Dechreuais i gyrru o gwmpas lonydd cefn Ynys Môn chydig o flynyddoedd yn ôl, ac wrth fynd dechrau hel, os liciwch chi, cromlechu a sylwi gymaint hwnna o gwmpas ar yr ynys. Dechrau meddwl fyswn i'n mynd i archwilio nhw, a dyna oedd graidd syniad mewn ffordd. O, beth am gymryd bobl iddyn nhw cael gweld y dorredd o hanes a treftadaeth sydd gennym ni ar yr ynys. Mae yna jyst gymaint yma i'w ddysgu amdano fo. Mae rhaid i mi gyfadda yma efo hoff beth i wneud ar yr ynys ydy seiclo amgylch yr ynys, byswn i'n deud hynny byswn. Ond mae yna wastad rhywbeth gwahanol i weld wrth seiclo. Diolch o jyst o'n capeli, hen eglwysi, mynd nôl i cyn hanes, mae yna rhywbeth o bob cyfnod ar yr ynys. Hefyd, dwi wrth y modd yn edrych ar y bywyd gwyllt, dwi wrth y modd yn gwylio adar hefyd. So rhwng bob dim, mae diwrnod allan ar gefn beic, wel, dwi wrth y modd.